Akken i d-nenna akkenni. Ih, nenna-d belli temnaḍt Iwaḍiyen, gar idurar, adrar n At Ɛisi akked udrar n Ǧerǧer, axaṭer neḥsab At Ɛisi neḥsab-n c'est un contrefort, ccɣel d adrar. Adrar n wakal akked udrar n Ǧerǧer, adrar n weẓru, calcaire. Nenna-d belli taɣzut-agi mu nsemma Iwaḍiyen, neɣ la vallée des Ouadhias, tesɛa imɣan mliḥ, tesɛa imɣan, la flore deg-s, elle est très dense. Donc, ad tettwalim dagi tura, 2 mètres carrés neɣ acu, ad d-naf ikeffis déjà, awraɣ-agi d ikeffis. Mbeɛd, awraɣ-agi, ijeǧǧigen-agi awraɣen daɣen, wigad-agi, amek i s-neqqar, wazduz. Ad d-neddem ijeǧǧigen-agi nniḍen, la mauve, tagi d la mauve, mejjir. Ad d-nuɣal ar dagi izeggaɣen-agi, lǧiḥbuḍ, lǧiḥbuḍ. Am wid i s-iqqaren uḥrir, neɣ aḥrir igran. Ad d-nuɣal ar ijeǧǧigen-agi izegzawen, neɣ imidadiyen bleu, wagi, dagi d la bourrache, d Ccix Belqul. Ccix Belqul-agi, s taɛrabt, s teqbaylit, ifud welɣem, ifud welɣem. S trumit, d la bourrache. Ijeǧǧigen-is d iwraɣen. Acu nniḍen akk dagi? Daɣen netta daɣen tagi tesɛa ijeǧǧigen d icebḥanen, neɣ ma zemreɣ, ma d la molène, d la molène, mais c'est pas sûr, ur tt-ssineɣ ara. Donc, dagi d tamnaḍt n wid, atan à côté daɣen, dagi kan. L'avoine, l'avoine sauvage. Atan tura ttwalim deg yiwen n umkan mazal. Dagi kan akka d la moutarde des champs, la moutarde des champs. Akka ternuḍ akka cwiya akka tella tsulla, tasulla. Atan. Ad nwali belli d tamnaḍt iǧehden mliḥ s yimɣan. Wagi d chardon-marie, chardon-marie. Nekkni s teqbaylit neqqar-as aɣeddu n weɣyul kan akka. Mačči yiwen i yellan. Yella dagi chardon-marie, yella dagi un chardon nniḍen akken, le chardon kan s yisem neqqar chardon, ansi d-yekka chardonneret, afrux timerqem. Hna dagi les pois sauvages, les pois sauvages, tajilbant n lexla. Ata wagi, wagi normalement la moutarde, la moutarde des champs. D iḥkayen, d iqsiḍen. Tamurt tesɛa mliḥ ijeǧǧigen. Lǧiḥbuḍ, waḥrir. Aḥrir-agi, i k-iqqar yiwen deg udrar deg Iflisen, aḥrir igran, d leḥrir deg yigran, iger, iger d akal deg wayed xeddmen irden. Aḥrir atan d leḥrir. Wagi d lpavot. Enfin, pavot, netta d coquelicot. Coquelicot yettuɣalen akka. Après, daxel yettak-d tiɛeqqayin. Les graines, après, sent-iserreḥ ad mɣint di lexla. Wagi la moutarde des champs. La moutarde des champs. Tazdelt. Wazdel. Aseggas-agi, wakken wten waman mliḥ, mois de mars, yerna-yas iṭij-agi n mois d'avril, ata dagi leḥcic 3 mètres. Dagi déjà nekkini sɛiɣ 2 mètres, presque, pardon, sɛiɣ 2 mètres, sɛiɣ 1 mètre 73. Mais il y a plus d'1 mètre n uqerru akka. Et on dirait que nous sommes dans une jungle. Aḥlili. On dirait que nous sommes dans une jungle. Pas facile. C'est pas facile, mais c'est un plaisir. Hadi kan. Zemreɣ ad ɛeddiɣ. Zemreɣ. Sbedd abrid. Sbedd abrid. Tasent tayeḍnin. Akken i tettuɣ. Tettuɣ akk Rebbi-nsen, wigi-agi snuḥen akk tettuɣ. Tettuɣ. Ata. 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 Voilà. Il a plus de 1 mètre 50. Donc, wagi d lchardon, plus de 1 mètre 50. Ata, ata la bourrache. La bourrache, plus d'1 mètre 50. Ata, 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 sulla, la sulla. Qqaren-as le sainfoin, la sulla. Wallah, il a dépassé. Il est dans les 2 mètres. Ata, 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 le laitron. Le laitron. Le laitron-agi d tifaf. Ata, uɛquq-is. Wallah, il est dépassé dans les 2 mètres 40. Ah, non. Fa iman-is leḥcic mliḥ. Aman, mois de mars. Lḥamu, iṭij, mois d'avril. Et donc, ce qui a fait que c'est comme le climat tropical. Il y a des pluies et le climat est chaud, ce qui favorise l'épanouissement de la faune, des plantes. Walakin chardon-Marie, chardon-Marie, pardon, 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 ata, aɛquq n chardon-Marie. Chardon-Marie, wala ma nesɛa isem s teqbaylit, ur t-ssineɣ ara. Ha, ḥlili. Mazal, mazal ad timɣur. Ha-tt-a tagi tǧaǧǧagt, taǧaǧǧagt neɣ le trèfle, neɣ ikfis, il dépasse 2 mètres. Ata, syagi, si lqaɛa. Atan. Hoppa. Il a plus de 2 mètres 40. Voilà, moi je suis là, je suis complètement envahi par les plantes. Voilà. Attan daɣen dagi la veste des champs. La veste des champs. La veste. Kien qqar-as la veste. Subḥan Allah. I leɛmer ur ẓriɣ la veste annect-a. Acimi? Ma lɣas lvestiɣ-is la mort. Ils sont merveilleusement bien. Ah, c'est là le coquelicot. Bravo. Mejjir, mejjir, mejjir. Asmi d-isteqsa zzher-iw, nekk yufa-yi-d di tegzirt. Lxalat megrent irden, ma d nekk megreɣ tamejjirt. Ha-tt-a tmejjirt, d Ḥnifa i yettɣennin taɣect-agi. Asmi d-yufa zzher-iw, asmi d-isteqsa zzher-iw, nekk yufa-yi-d di tegzirt. Lxalat megrent irden, nekk megreɣ tamejjirt. Qqar-as asmi megreɣ tamezzirt. Par rapport à la lavande sauvage. Quel... Ah bah ouais, c'est bien de remplir ses poumons d'air. Quelle odeur. Des belles odeurs. Et ouais, chef, moi, c'est des rats. Ça fait plaisir de tomber. Aywa. S teqbaylit qqaren-ak, mi teɣliḍ ad tekkreḍ. Ih. Ya xali. Ad npiska kiki. Ayefki n teɣyult. Ḥcic qqaren-as ayefki n teɣyult. Ad nezmu. Azemmur akked ijeǧǧigen-is. Ay yeǧǧuǧǧug. Mois d'avril, aseggas-agi yella. Atan aseggas, l'année passée, mazal-it dagi. Yeqqur, yeqqim dinna. Nuɣal-d ar dagi. Aywa. Attan. Tagi d tidiwt. Tidiwt. S trumit la ficaire. Ciṭ kan ad teslem i leɣna n ufrux neɣ i yefrax. Afrux d isem s tmaziɣt, afrux. Oiseau, neɣ les oiseaux, s teqbaylit ifrax, s tmaziɣt ifrax, s taɛrabt lɛaṣafir. Ata wagi yettɣennin à ma droite et à ma gauche, c'est le rossignol. Le rossignol yettruḥu-d si l'Afrique centrale. Normalement, yettas-d si le Mali, non, mačči si le Mali. Si le Sénégal, le sud du Tchad. I d-yettas si la Mauritanie. I d-yettas, yettali-d à la rive méditerranéenne. Yettali-d akken la rive méditerranéenne, donc teṭṭfeḍ akka si tmura n Waɛraben alma d Lmerruk, s wadda, s ufella daɣen kif kif. Si Lpurtugal alma d la Grèce, akkinna. I d-yettruḥu yettarew timellalin-is, yettɛeccic dagi. Ixeddem ssiwanat, ssiwan d lɛecc s teqbaylit. Yettɣenni akka, ur iḥebbes ara. Kif iḍ ass, mi ḥewseɣ ad fehmeɣ, ufiɣ belli bac ad imerki amkan-is, bac ad ixdem lqis i yiman-is, wanida ara yarew timellalin-is. Ccɣel yessawal i temdakelt-is. Comme c'est la poule, la femelle. Et bac ad d-yaf une femelle, ad ixdem lɛecc yid-s, donc il marque son territoire. Akken ara yexdem lɛecc-is, ad yarew timellalin-is, ad ferrxen warraw-is, dɣa ad isusem. Ur tselleḍ ara yakk. Après ur yettɣenni la deg wass la deg yiḍ. Ɣir ixeddem kan akka s teqbaylit qerr, qerr. Qqaren-as s teqbaylit aqqur. Donc à partir du mois de la fin juin, ur s-nsell ara yakk. Alamma iruḥ daɣen ad yuɣal mois d'octobre. Ad yerr akkin en Afrique centrale. Wagi yeqqaren hurr, hurr, hurr. Timilla. Timilla, c'est la tourterelle. Timilla taqbaylit, la tourterelle de Kabylie. Tagi texdem am yitbir. D afrux n tmurt. Ur yettruḥu, dagi kan i yettili. S trumit sédentaire. Ur yettbeddil ara tamurt. Dagi i yettarew, dagi i yettɣima di ccetwa, dagi i yettili deg unebdu. Qqaren-d c'est un oiseau farouche. Mi tura taggara-agi ttwaliɣ-t di temdinin. Ttwaliɣ-t di temdinin. Ssaɛa kiki tlata, rebɛa, xemsa. Xemsa ifrax umi selleɣ. Voilà, la troglodyte. C'est beau, selleɣ-as. La troglodyte. C'est beau. Yella le rossignol, aqqur, la. Timilla, la tourterelle. Yella. Selleɣ-as mebɛid. C'est le bruant ortolan, agmumes. Voilà. Yella le serin cini, iḥiẓẓu. Voilà. Voilà une merle, Ajeḥmum tɛedda d aberkan. Voilà. Sur un semis. Donc si on a une oreille attentive, il y a un autre dagi. Dagi nekkni neqqar-as tabekḥilt. Llan wigi s-qqaren tiččert. Tiččert n tmurt, tabekḥilt n tmurt, llant tidak yettasent ttruḥunt. Isem-is s trumit, ma tettuɣ. Ttuɣ. Eh ben, pourquoi les oiseaux chantent comme ça ? Parce que c'est la période, hein. C'est la période propice. C'est le printemps. Période de fécondation, comme les plantes, comme les oiseaux, comme les animaux, comme les insectes.